Selili ujumise õppimist me alustame selili jalgade tööst. Ja nüüd Armin näitab, kuidas selili jalad töötavad. Selili jalgade töös on oluline see, et jalad töötavad puusast, põlved sirged, pöiad on välja sirutatud, jalad töötavad ühtlases tempos. Kui jalgade töö kuival on selge, siis me istume ääre peale ja proovime sama asja jalad vees teha. Jalad töötavad puusast, põlved on sirged ja vaht tuleb ilusti vee peale. Jälgime peab seda, et pöiad oleksid vee all. Kui me oleme eelmise harjutusega hakkama saanud, siis järgmiseks paneme käed sirgeks laua põlve peale, lükkame rinna käte vahelt ette, lõug ülesse ja ujume selili jalad. Nüüd me jälgime seda, et oleks ujujal lõug üleval, põlved oleks vee all ja jalad töötavad ühtlase kiirusega. Jalga taga tuleb väikene vaht järgi. Laud põlve peal me ujume sellepärast, et see aitab hoida põlved vee all. Ja jälgima peaks seda, et käed on sirged ja rind on vee peal. Ja silmad vaatavad otse üles. Kui põlved liiguvad vastu lauda, siis tuleb lasta jalad natukene allapoole. Järgmisena tõstame käed üles. Surume vastu kõrvu, lõug üles, naba sisse ja ujume selili jalad, käed üleval. Käed üleval selili jalgade juures jälgime seda, et käed oleksid sirged, pea toetub käte peale. Rind oleks vee peal, põlved vee all ja jalad töötavad puusadest. Need olid selili jalgatöö harjutused kergemast raskemale.